córatáim sa leis Comhghairdeas le Gaeilge so ag bheith áiteach chuirméile dúsáir na bhí méid go meán scoile an choláiste bhuiire an Ghaeilge. I duine me an choláiste sin is na blianta dearnacha agus an sin hasan le gimmart leis gomam seo na bhhaine timór in líideag 71 duine me pen minú nóbsan agus bhí me gimmart go dtí timppla 2000 an bliana 2000 agus sin bhí me ina coistí sí sríd na blianta agus a pléile forbort na páirteach agus éon arbort eile bhí bha dhéanamh. An róla tá go bainte seanna mé an leaschisteúir in léana ach le coppla bliana nuas bhí me má leaschathirlach agus an sin chuiltíar bhíon bliantra bhí bhí me chathirlach. Bhí me lár nach le a bhíon an cumana caiintead áit spórt nó áisinaí spórte chur ar fáil. Gábhíad a seachta scoilinn spórtlan an seo an aicilm agus bíon écht ionintach ag gomán. Ar a barc an líideag 83 ar a bhfuid príomh sóisiir an Comhghairdeas an chéadúir bhí me mar caiptín ar uaireann agus an sin ríist an líideag 87 ar a bhfuid cumát speann na Gaeltachta an téanmhair a bhfuid an príomh sóisiir was an méile uirid. In líideag 93 ar a bhíon cumát na siúla Uachtaráin dí ar Pádraig nach donnacha céfannach bud mar tribunán cumát speann na Gaeltachta bheith bhí hir a litir mór. Dúte, well, má tá bhfuil an arachtal ar Uachtaráin céfannach nach tribunán an arachtal hir i gantar na Nilán. Rábhíle sa dó, teachú a bh farca bhámín, letar mór an sa gantar na Nilán. Tháinig bhíon cumórtas ein go chéadúir rábhíle sa dó, agus an sin chuid steach ar ísteir agus bhí sé rábhíle agus fichidó. Smúd mór bhí cheantara, mar tugann sena muintear cheantar ar fáilte le chéile ó híomh bach lóistín, ó híomh tarasóireacht ó agus chuann sin cheantar ar mápó. Ceapaim bhfuil an Ghaeilge taipíre go mór agus freisin ó híomh na cantar Gaeltachta le déimlíon an nuas nó ghábhain déag an nuas sin aber tá gach cantar Gaeltachta clúdaí faoin na cantar Pleanáil Teanga agus ar amálach sin tá dream a gobar chola cheantar tá chuir an Ghaeilge fan cín agus tá Comhghairdeas Gaeilge páirteach an sin. Tá muidir ceann na cantar is láidir i hóid na Gaeilge dé agus dionn an chlub íireachta gcónaí. Ní omsa Gradam is ar san an obair me go chum an Pádraig an Gradam seo.